Ja przytoczę tutaj jeszcze tak. jeden cytat dotyczący Krzysztofa Wielickiego. On powiedział: Po twoim powrocie solowym na K2, Zabolało mnie, że Denis nie chciał ze mną rozmawiać. Byliśmy przecież zespołem, a poświęcił nasze relacje dla swojego wyzwania. Tyle lat się znamy. Jest jednym z najlepszych, jednak mógł pomyśleć o zespole. Tobie nie żal było trochę tej, tej, tej relacji z Krzysztofem. Nie ja, Jak ja rozmawiał z nim, on mnie zablokował, ja walczył się. Jak ja nie rozmawiał z nim, ja zrobił uh, attempt. I did, uh, ja zrobił prowo pro do szczytu, To była logika. А яка бул реакціяшифліцького киди вручивваш там он успокоен он былв нормальний для поневаж он я так пам'ятаюже там в історії хімалаізму он зробил впінані на щщит лодзе теж єдну і в'єдну особу он был не запрошил нікякого дозволення онш до лодзе зробив щит і як я ворочился то була В, том, в той дирекції то була нормальна реаляція. Но там теж був такий бу, Бентже панкшитов заглядал інформацію на комуому сайті, там було недобржечеко, записано вот на, о нашій виправі, Я того не вем я не говорил тех слов я не контаковал 100 с, те, с, с тем веб-сайтом то есть мои антагонисты я не люблю их они зробили буэндов пу э, годины пу рока тему и я не контактовал с ними и м -м -м мне mówiили же Оке Денnis ты там сделал такий э, з для наших виправы для szyких особ и там Okay, to było jednak. Tylko wielu pozbawił Ci internetu. Prawda? Właśnie Przysztof? wielu ludzi w Polsce było zaskoczonych to, tą informacją, że zostałeś pozbawiony, odcięty od dostępu do, do Wi-Fi, do internetu. O to jest bardzo dobrze. Internet, w łabuzy głównym, rozmawiać z dzieckiem, z żoną. tam. Ale byłeś zaskoczony tym, że ci to odcięto ten dostęp? і так он был загранний я запросил хасу і шитов но то было не от tego же я все поет на щити один без дозволення было было странно было так психічна же от іного блонду ні от чего і то не есть моя проблема я, я не училище в ташитов он З інтэрнету беред зроб брал інформацію і он я так заглядндажу, он не вшиска разумел мажліва же там. Но он э, такий добрый спеціаст для с спиания і я респектую панкшиштафа той для мне важно же э, он не мужилєного слова же я вообще дугур единке он разумеет то естьа адреналин в крови в крови для него он разумеет же це я сэновал в тот момент но была иная то